بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, ser, إن الله كتب كتابا. Allah subhanahu wa ta'ala inn fer ekrir. كتب كتابا قبل أن يخلق السماوات والأرض. Avan lakreasion de bann lesiel ek later. Vedir, inn fini ekrir avan sa. Answit, li kontigne, li dir, بألفي عام, par 2000 an. 2000. 2000 an avan lakreasion lesiel, later, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ekrir enn kiksoz. Ena Lawhil Mahfouz, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amene 50 000 an avan. Answit, ena kiksoz ankor ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fini preskrir avan. Li fini fer ekrir. Li kontigne, li dir, أنزل منه آيتين. Ladan, li fer desann de aya. ختم لهما سورة البقرة. Par ki li terminn Souratul Baqara. ولا يقرآن في دار. Pena okenn lakaz ki lir sa de ayat la, ثلاث ليال, trwa lanwit deswit, فيقربها شيطان, ki enn shaytan kapav koste ek sa lakaz la. À ne pas confondre avec Souratul Baqara konpletman. Sa, se enn lot hadith. Hadith ki avek nou raporte dan Tirmizi, Imam Albani rahimahullah dir nou se enn hadith sahih, enn hadith otantik. Ki avan lakreasion lesiel, later, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ekrir. Parmi ladan, li finn desann de verse ki linn terminn Souratul Baqara avek sa de verse la. Pena enn lakaz ki lir sa de ayat la dan trwa lanwit konsekitif ki shaytan kapav koste avek sa lakaz la. Ser frer, ser, de la kan mo pe get sa de dernie ayat dan Souratul Baqara, mo trouv partikilarite ki ena. Li vinn plis ankor dan nou regar, kan Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu dir nou ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Faddalna ala an-nasi bi thalathin." Nou finn gagn faver lor bann lezot dimoun, lor bann lezot pep, par trwa kiksoz. Enn, ju'ilatil ardu kulluha masjida wa ju'ila turbatuha lana tahura. Finn fer sa later la net vinn masjid, e finn fer so later la, plas la, vinn enn kiksoz ki nou kapav pirifie nou. Bann avan zame inn gagn sa. Bann avan, vedir bann pep avan pa finn gagn sa. Answit, li kontign, li dir, "Wa ju'ilati sufufuna ka sufufil malaika." Finn fer nou saf vinn parey kouma bann anz. Bann anz kan debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, se koumsa mem ki zot debout la. Saf par saf. Answit, li dir, "Wa utitu haula'il ayat min akhir suratil Baqara." Mo finn gagn lafin Suratul Baqara, mo'nn gagn sa bann aya ki inn terminn Suratul Baqara, min kanzin tahtal arsh, parmi bann trezor ki ena anba tronn Allah. Sa de aya ki mo konn li par ker depi mo al maktab. On dirait kouma vini, letan ou fini lir premie kalma, deziem kalma, kalima shahada, mo vini mem, letan mo koumans lir Amana Rasoul, mo'nn konpran li, on dirait dan package koumsa, mwa. Ki ofet, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam depi bann trezor de Jannah. "Lam yu'tahu ahadun qabli wa la yu'ti ahadun ba'di." Personn avan mwa pa'nn gagn sa, e ni apre mwa kikenn pou gagn sa. Depi sa hadis la, ser frer e ser, enn kiksoz vinn dan nou latet. Se kwa? Se kan ou koz trezor Jannah, be ena enn lot hadis ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe montre nou valer la hawla wa la quwwata illa billah, li dir se enn parmi bann trezor Jannah. Isi pe dir nou enn de bann trezor anba tronn. Kifer apel li trezor? Parski trezor, ser frer e ser, li enn kiksoz ki kase, li anba. Pa tou dimoun ki trouv li. Fodre ou'nn pran kart, ou'nn ale, ou'nn gete, kan ariv laba, ou trouv trezor la, non, ou bizin fouye aster. Vedir fodre ou rant o fon pou ou kapav gagn trezor la. Answit, kan ou ouver, enn kiksoz ki ebloui, soke, kontan. Sa de aya la. Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn amenn sa pou le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pou ki demin sa oumma la resi konpran. Personn, okenn oumma pa'nn gagn sa, zis nou Profet ki'nn gagn sa. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, get kot sa inn pran li. Depi lor setiem siel, anba tronn, kom enn trezor, vini donn mwa sa trezor la. Pou ki li kwa? Ti kapav met li premie soura. Non, non, non. Terminn Souratul Baqara. Kouma nou ti get ansam, alhamdulillah, parski li dan mo latet ziska ler, sa mem soura pli long ki ena, non? Pli long ki ena, ser frer e ser, pa zis par aya, par tou so bann konteni. Vedir, letan mo pran Souratul Baqara, mo vini, mo pas parmi bann kiksoz ki fer mwa monte. Mo pas parmi bann kiksoz ki fer mwa desann. Bann kiksoz ki onor mwa, kan mo trouv pe rakont mwa listwar d'Adam alayhi salam ki bann anz inn vini fer sizda pou li. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dan sa mem soura, li dir mwa, pou teste twa. Wa lanabluwannakum, nou pou teste. Lor mwa la. Mo kontign lir, mo al devan, mo trouv bann lalwa talak. Bann problem, vedir to pou gagne dan lavi. Sa ki pli pros ar twa la, la, pou ariv enn moman to pou bizin kit li. Pa pe konpatib, pa pe kapav viv. Mo kontign lir, mo trouv bann problem ki bann profet avan finn gagne. Letan mo fini get tou sa problem la, alafin, alafin, Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, to get sa problem ki to gagne la, me selman pran sa kom mo de lafin alor. Dan lavi ki nou pli kontan, nou koumansman lavi zoli oubien lafin la? Letan ou vini, on dirait dimoun la vinn devan ou, li pe ofer, li pe done, ou pe atann, li dir ou, tann mo donn twa dernie. Kifer li swazir ou dernie? Mem kan ou pe manze, kan ou pe manze, kone kan se manze la bon, dan ou dernie bouse, ou gagn laiti. Ki ariv ou la? Pourtan li bon li. E me selman dernie, non, dernie la mem ramas tou. Allah subhanahu wa ta'ala amenn dernie aya, de dernie aya dan sa long soura la. Tou saki to'nn trouve ladan la, pran li. Pran kwa? Ser frer, ser, mo pe asize la dan masjid, mo'nn vinn enn tigit boner zordi. Ki fer? Ofet, mo dir ou fransman, travay pa pe marse. Mo pe rod enn sime, mo pe rod enn ed, mo pe rod enn konsey kot mo ete la la. Letan ou get sa ser la, li'nn vinn boner masjid zordi. Depi midi, midi 15, li'nn rantre, li pe asize. Ki fer? Problem lakaz, bann zanfan. Kone, mo ti finn marye. Mo dir, ou trouv li pa trankil. Li kone plas ki li kapav gagn trankilite. Gagn labonn nouvel selman. Ki bonn nouvel? Si to pa ti kapav tini sa, Allah zame ti pou donn twa sa. Allah zame ti pou donn twa sa. Ou kone kouma li koumans ayat 286 la? Li koumans li par taklif, par traka, me selman dan kote pozitif. La yukallifullahu nafsan. Taklif. Kone ki taklif lor mwa la? Be Allah, se limem ki donn taklif la. La yukallifullah. Li amenn sa taklif la, li dir nafsan. Li pa'nn dir twa direkteman. Nafs, enn nafs. Li'nn kit li indefini. Vedir ninport ki dimoun. Nou taklif diferan kot nou ete la la. Sannla ou kapav trouv li ena kas. Me selman so problem lasante la, eskalie pa pe kone kote. Sannla ou kapav trouv li ena lakaz, me selman so problem travay, eskalie pankor rezoud. Sannla ou kapav trouv li, me selman so problem zanfan, pankor rezoud. Sakenn zot taklif diferan la. Me selman saki mo bizin konpran, fodre mo kapav pe tini sa taklif la. Sa problem ki ou ena zordi la. Pa ena si pa, si mo ti, pena si mo ti la, non, la. To mem twa. To ti res dan enn lot landrwa, to ti fer enn lot travay, to ti marye avek enn lot garson, to ti dan mem problem ki to ete azordi. Pou twa sa. Kan to'nn vini, li'nn desann avek enn package. Kot direksion to pou ale, li pou swiv twa. Parski to pou bizin sarye sa mem problem. Me ki fer mwa? Ki fer mwa? Parski to kapav tini li ki Allah inn donn twa sa. Si to pa ti kapav tini li, zame Allah ti pou donn twa sa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. Answit, ser frer, ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou individielman, kan li pe dir nou nafsan, kifer li pa finn definir li? Parski parey kouma nou traka, nou problem, nou difikilte diferan, parey koumsa mem, sakenn parmi nou, nou fer zefor diferan. Nou fer zefor diferan. Ou kone, azordi, letan ou dir mo get imam, mo ti kontan enn zour mo bann zanfan vinn imam. To krwar sa? To zanfan ena tou kalite pou vinn enn dokter. Pa fer ar li. Pa fer li vinn imam. Les li ale. Parski dan dokter mem, li kapav profit sa oumma la. Letan azordi, mo get tel, tel kiksoz, mo ti kontan, mo pa'nn gagn sans, mo dir ou. Mo ti kontan, pa fer sa. Les zanfan la, get ki mo ena, ki kalite mo ena. Sakenn parmi nou, nou diferan. Sa diferans ki ena la, se ladan mem. Nou tou nou lintelizans kapav pa parey. Nou tou nou zefor pa parey. Nou tou nou fason ede. Be sa ki mo kapav fer la, fer li dan ou fason. Fer li dan ou fason. Kifer to oblize donn azan mem dan masjid? Eski anpes twa dan dimans to vini 10 er, to pas enn kout balie, to ale, parski mo pa kapav donn azan, parfwa mo per, mo rate. Pa bizin done, me to kapav ed li dan lot fason, wi, non? Komie nou kapav fer koumsa, ser frer? Azordi, mo dir ou, mo enn kontab. Mo'nn fini apros direksion masjid, mo'nn dir li, etan done ki mo enn kontab, nek dir ou trezorie, zwenn mwa, mo pou fer tou kont masjid, pa peye. Enn sou mo pou pran. Azordi, mo kapav enn mekanisien, azordi, mo kapav, me selman mo dir ou, si ou imam, dir vinn get mwa, parski mo anvi fer sa pou sa oummat la. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Qul kullun ya'malu ala shakilati." Dir zot, o Muhammad, sakenn parmi zot fer travay dapre kapasite ki ena. Dapre kapasite ki ena. Demin, mo enn madam, mo kwi gato, pa nek zis expoze. Ena program dan masjid, mo trouv pe donn kour, be ou kone, vini fer mwa kone, mo pou kwi gato, mo pou avoy pou bann ki swiv sa kour la. Li difisil? Sa ki Allah subhanahu, nou tou nou fason, nou zefor ki nou amene pou sa din la, diferan, wi, non? Diferan, frer. Pa bizin enn sel dimoun, pa bizin nou tou, nou al dan mem direksion. Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn fini dir nou, "إلا وسعها", toutswit li dir nou, "لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت". To kone, pa krwar ki to pou rant dan Jannah bazan lor aksion ki lezot pe fer. E pa krwar to pou rant dan lanfer bazan lor sa ki lezot inn dir, inn panse, lopinion lor twa. Manti! Aret pans sa. Kone ki sa ki mo'nn fer, sa ki mo'nn dir, samem pou vinn pou mwa, samem pou vinn kont mwa. "لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت". Allah subhanahu wa ta'ala tir dan mwa sa kalite ki, be, bannla ki pou dir. Aret gagn traka bannla. Allah pa pou ziz mwa bazan lor sa ki bannla inn dir. Allah pa pou ziz ou bazan lor sa ki bannla inn panse lor ou. Allah pou ziz ou dapre sa ki mo'nn fer ek sa ki mo pa'nn fer. Samem tou. Pa pou ena plis pou vinn azoute, pa pou ena plis pou vinn retire. Parski letan ou get mwa koumsa la, apre Jouma ou zwenn mwa. Mo ti ena pou dir, ou kone, tifi intel, mo krwar inn retourne. Kan li'nn retourne, ki'nn arive? Pou twa pli dan bien? Kan pou li inn retourne, pou twa ki arive la, li gagn plis trankilite dan so lakaz? Kifer twa ki pe gagn traka tifi intel, ki'nn ariv li? To kone, mo krwar so travay pe tonbe parski lot fwa la, be kan so travay tonbe, pou twa monte? Ki to gard so zardin zanfan la, kouma enn bese, lot la monte. Li pa koumsa. To pou gagn sa ki pou twa, to pou gagn sa ki kont twa. Li pou gagn sa ki pou li, sa ki kont li. Donk sa panse pou lezot la, tir li. Tir li. Ena maryaz kot twa, kart ki to kapav tire, se to inprim li lor enn computer, to avoy li par WhatsApp. Pa bizin al Lasinn, al fer kart. Non, be ou kone, lafami kot mwa, zot tou inn fer kart, inn inprime. Be to pena isi, to kontigne. Allah pou fer twa rann kont pou sa lerla. Parski ki bannla inn fer, ki bannla inn dir, kouma zot inn azir, Allah subhanahu wa ta'ala zame pou poz mwa kestion. Be kifer bannla inn dir sa lor twa? Zame Allah pou poz nou sa kestion la. Kifer bannla inn pans koumsa lor twa? Be zame Allah pou poz nou sa kestion la. Donk sa aya la, li refer mo lavi toulezour. Toulezour, aret gagn traka lezot, gagn mo prop traka, parski mo gagn sa ki mo'nn fer, sa ki vinn kont mwa. Apartir de la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn bann sa ki nou apel bann invokasion, bann dwa. Kan li pe dir, "ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا." O nou Rab, pa trap nou pou sa ki nou'nn bliye, pou sa ki nou'nn fer erer. Ou kone sa dwa la, sa dwa la, premie ki gagn sa, se kisannla? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Premie ki li bizin vinn resit sa, se kisannla? Se bann sahaba. Letan mo tann bann sahaba pe dir, "ربنا لا تؤاخذنا", O Allah, pa pran nou pou sa ki nou finn bliye. O Allah, pa pran nou pou sa ki nou'nn fer erer. Be taler mo zanfan vini dir mwa, "Yo, kone mo'nn al bliye pa." Mo lev lavwa? Mo lev lavwa? Ser frer, ser, ena kiksoz ki pa permet ou oubliye dan din. Ou pa kapav rant lakaz, "Ayo, mo'nn bliye ases tipti lekol maternel, inn ariv 5 er." To pa kone maternel depi 2 er inn large. Sa bann kiksoz koumsa to pa kapav bliye, to bann responsabilite. Me selman antan ki enn insan, insan, imin, insan, derive di mo nasiya, ki vedir oubli. Vedir bann mankman, bann febles, insan la pou amene, wi non? Pou amene. Kifer mo pa aksepte sa mo frer la la, sa mo ser la la, ki akote ar mwa dan masjid la la, ki res akote ar mwa dan mem semin la la, li pou fer erer sa? Parski mo'nn aprann ki parmi bann dwa ki'nn tir anba tronn, se, "O Allah, pa pran nou pou bann erer, bann oubli." Si sa dan trezor, be ki kalite zot tou expoze a erer? Ki kalite zot tou expoze a loubli? Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, ser frer, ser, kan li dir nou, dir li, dir li, demann li, "ربنا ولا تحمل علينا." ولا, nou redir. Pourtan, premie la ti ربنا لا, direkteman. Pa. Isi, li dir, e pa. "ربنا ولا تحمل علينا." Pa met lor nou, "إصرا كما حملته على الذين من قبلنا." Parey kouma to ti finn met lor bann ki avan nou. Vedir Allah kapav mete, wi non, li kapav mete. Ki mo bizin konpran la mwa? Le mo isr, se kwa? ربنا ولا, E pa met tahmil alayna, lor mwa, pa fer mwa sarye, pa fer nou sarye, isran, kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Parey kouma to'nn fer bann ki avan nou. Bann avan nou kan koze dan din. Pou kisannla koze sa? Pou kretien, pou Zwif. Sa bann la, kan dan nou avan nou, pe refer a bann la, mazoriterman. Kan nou get dan Soura Al-A'raf, ayat 157, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim." E nou finn anlev depi zot, zot bann israhum, bann fardo, bann traka ki zot ti ena. Pou mo konpran sa ayat la, mo bizin pran li depi ledebi. Ayat 157 dan Soura 7, Soura Al-A'raf. Seki ayat, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, e zot pe swiv sa profet ki finn vinn ver zot la. Lefe ki enn mesaze, vedir li gagn lemesaz, ena Koran avek li, ki inn mansione dan zot Tawrat, dan zot Injil, ki sa bann ayat ki ena la, li anlev sa bann fardo ki ena lor zot la. Ki bann fardo bann Zwif ti ena? Ou kone ki komie fardo zot ena, ki kalite traka? Ser frer, ser, pena enn kiksoz ki zot profet amenn ver zot, exsepte zot poz sa kantite kestion la. Letan zot gagn repons la, ki ariv zot? Lexanp, Souratul Baqara. Kan dir zot koup vas, komie kestion zot koumans poze, komie ki vas pou bizin koupe? Azordi, ki'nn ariv nou azordi? Samem inn ariv nou azordi. Ou kone kot Islam vini? Islam vinn, letan mo koumans poz kestion, ou kone Imam Sahab, letan mo ti pe vini la, ou kone sa lamansegn la gagn diswif enn kout la. Get ki li pe rode. Get ki li pe rode. Li pe rod kone si pa disan moustik lor so linz li kapav fer namaz. Kone kantite li ete sa disan moustik la? Ou kapav krwar enn shahid devan ou, sa kantite ki pou ena lor li la. Li pou rod bann ti detay pou li poz kestion. Kan li gagn repons, ki arive? Li trouv li difisil lerla. Li trouv li difisil. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "La tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'kum." Pa poz kestion bann kiksoz kan pou reponn twa, to mem pou soke, to mem pou met twa down. Pa poz kestion. Ou kone letan mo'nn rantre, mo'nn trouv zot tou get mwa riye. E, ofet, ki zot dir? Me pa dimande. Pa bizin to dimande. Parski letan to pa dimande, ki pou ariv twa lerla? Lezot zot anvi riye. Allah poz twa kestion ki fer zot riye? Zame. Pou poz zot kestion ki fer zot riye. Komie kestion mo kapav evite koumsa dan lavi, frer? Letan mo rant dan travay, mo trouv li leve ale. Mo kapav fer nanye pou twa, mwa. To donn mwa enn plas. Non, bizin ariv kiksoz sa. Dimann li kifer li'nn leve. Pena pou dimann li, twa. Les li, li sed laplas a twa. To ki pe gagn so traka. Sa bann traka la, samem ki apel isr. Se atraver mo kestion, atraver momem mo al rod fourne, letan mo gagn li aster, mo kapav tini? Mo pa kapav tini, frer. Mo pa kapav tini. Komie kiksoz koumsa ki tank mo fourne, fourne, kouma nou dir, fer tajasous, fer espion. Mo fourne, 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 letan mo ariv devan aster, mwa mo soke, wi, non. Me kifer to ti bizin fourne? Samem ki apel al-isr, ki pa ti bizin fer. Ser frer, ser, sa kan nou get li an zeneral, nou imazinn enn tigit dan nou lakaz. Kone azordi, dan pli nou aprann din, mo gagn pli problem dan lakaz. Dan pli mo aprann din sa. Ofet, dan pli aprann din, ti bizin amenn trankilite dan lakaz, wi, non? Ti bizin amenn trankilite dan basti, wi, non? Ti bizin amenn trankilite dan oumma, wi, non? Azordi ki pe arive? Tan ki aprann, pli problem, wi, non? Pli problem koumans dan nou lakaz. Parski kouma mo'nn aprann, mo'nn kone, mo vini, mo inpoze, to bizin respekte. Vre? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz ar bann Quraysh dan Makka. Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat la ver zot, li explik zot. Bann-la ki dir li, to fou, li kontign explik zot. Bann-la dir to enn sorsie, li kontign dir. Bann-la koumans fer li mesanste, li kontign explik zot. Komie ale koumsa, 10 bann ane. 12 bann ane. Mwa, kouma mo rant lakaz taler la, mo explik zot sa hadis la, e fer bien atansion, mo pe koz ar zot tou la. Enn, ki koumsa kot to'nn vini? Letan gete fardo la desann lor lakaz la, wi non? Konbien lakaz kouma fer? Konbien kiksoz koumsa? Mwa pe rann mwa kont ki sa dua la, se enn parmi bann kiksoz ki par lord Allah kapav vinn enn de bann mwayin ki protez mo lakaz. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir nou ankor, "Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih." O nou Rab, to'nn dir nou, to pa pou donn nou sa ki nou pa kapav sarye. Sa twa to'nn dir, aster mwa mo demann twa, o Allah, sa ki mo pa kapav sarye, pa met li lor mwa. Sa bout la, Allah subhanahu wa ta'ala pe konklir de sa ki li finn amene an premie dan ayat 286. Afin ki vreman nou resi realize sa sink namaz ki Allah inn met lor nou la, pa'nn traka sa, kanmem li met Fajr la boner. Sa roza ki li'nn mete, mem to dan Lerop, swadizan li fer 18 erdtan, so foto tou lor lagazet, 18 erdtan mo ti ni roza. Alor, pena enn pei omond ki kan ou pran so lete, so liver, ou azout konbien roza zot garde, ou diviz li an de, li oblize tom 13 erdtan. Tou pei dan lemond koumsa. Kifer to pa met to foto kot to gard 18 erdtan? Mo pe rod montre ki kalite dinn la, parfwa bel sakrifis mo fer. To krwar sa? To krwar sa vre? Allah subhanahu wa ta'ala pa finn met okenn haraj, okenn difikilte dan sa dinn la. Kifer to pe donn sa linpresion la, twa? Kan sa non-mizilman la pou lir, li a pou trouv, e to Allah la, e selman, to ankouraz, to Allah met sa lor twa, to resi manz ar li, en? Ofet, zame mo Allah met sa lor mwa koumsa. Parski mo Allah la, dan liver, li donn mwa fasilite selman. Sa bout la selman mo pa dir. Sa bout la mo pa dir. Fodre mo les li konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala, zame li met okenn fardo lor nou, koumansan par lalwa dinn. Li pa met okenn traka lor nou. Se kan inn ariv la ki Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou pou dir, ser frer, ser, "Wa'fu anna, waghfir lana." Kifer lemo af vinn avan? Retourn dan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala, par Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki ansegn nou, "Allahumma innaka afuwwun." Answit, ki li dir? "Tuhibbul afw." Parski al-afw, ki vedir pardonn pese la avek tou so bann tras ki ena, vedir tou lefe ki enn pese fer, li vinn par lamour sa. Lakoz sa, li dir tuhibbul afw. Vedir isi, avan ki mo demann li pardon, mo fini atak lamour Allah. O Allah, to kontan sa twa. Lakoz sa mo demann twa, fa'fu anna. Answit, waghfir lana vinn pli fasil. Parski lot la, la to pli kontan. Ou kone letan mo pran kiksoz ki li pli kontan, mo donn li, mo fini gagn so leker la, wi non. Answit, mo donn li bann lezot la. Bann lezot la vinn apre sa. Me selman pran so tipti, amenn aste gato. Kifer? So zanfan li pli kontan sa. Li pa pe trouve ki to pa'nn amenn bann gran la, li ena set gran, me selman to'nn amenn zis so tipti. Parski kan to'nn fer enn kiksoz ki enn kikenn kontan an premie, to gagn so leker. Walillahi al-mathalul a'la, e pou Allah pli gran lexanp. Li montre nou, dir wa'fu anna, rod al-afw, parski li kontan sa. Enn fwa ki to'nn gagn kiksoz ki li kontan, waghfir lana warhamna, pou li protez twa par so pitie, li normal parski li kontan twa, aster. Si li'nn donn twa al-afw, se ki li'nn kontan twa. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li terminn sa ayat la kan li dir, "Anta maulana, fansurna alal qawmil kafirin." Ed nou lor bann non-mizilman. Me la, aret enn moman. Parski ou kone, ed nou lor bann non-mizilman, vedir, dan sa lepok la, kan sa ayat la inn desann, ti ena lennmi. Azordi isi, nou ena bann problem. Me selman nou problem se kwa la? Nou problem dinn nou? Bann la zot problem, se lakoz zot pe dir ador enn sel Allah. Mwa azordi mo problem se kwa la? Eski vreman mo pe dir ador enn sel Allah ki mo'nn gagn problem? Eski mo pe dir sa azordi, frer? Kone kot mo pou konn li? Inshallah, dan deziem khoutba, nou vinn avek li. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه, demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Trwaziem parti ki vini, ser frer, ser, dan kado ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam gagne, se kan Allah subhanahu wa ta'ala donn li, وغفر لمن لم يشرك بالله من أمته شيئا. Allah pou pardonn dan sa oumma la bann ki pa finn fer shirk. Me selman avan nou pran sa hadis la, nou atir latansion lor enn de bann malad, li kouma dir enn emorazi, li fini fane partou. Ki malad? Se ki mo get dimoun atraver regar lezot. Kouma? E, mo trouv twa tipe koz ar li. Fer atansion, hein? To kone lot fwa la, to kone ki linn fer ar mwa? Lakoz linn fer sa ar twa, mo pou bizin res lwin aster, wi, non? Parski linn deza fer sa. Letan mo trouv enn lot koz ar li, e fer atansion, hein? To kone entel, linn deza dir mwa, linn deza fer. Konbien koumsa la? Nou get dimoun par regar lezot, sa ki lezot inn dir nou lor li. Ou pena ou prop lopinion? Ou pa kapav ale ou koz ar li oumem? Gete si pa li azir parey ar ou. Kifer? Parski nou viv dan enn sosiete, demin kouma ou trouv enn dimoun, so foto lor lagazet pou ninport ki deli, get sa enn kout. Ou trouv li pe rant dan senator, get sa enn kout. Ou trouv li inn sou, get sa enn kout. Ser frer, ser, ou trouv li pa fer namaz. Eski ou dir get sa enn kout? Parski dan mo lakaz mem ena konbien. Ki regar nou get enn dimoun ki pa fer namaz? Kone kalite li grav sa? Eski mo'nn deza poz momem lakestion, ki gravite pou ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sink namaz lor setiem siel? Answit, an dernie, li donn li, li pou pardonn tou sa ki pa fer shirk. Me kot ena shirk la? Kot ena shirk, be sa ki kit namaz la, ki li pe fer alor? Mo pa dir sa dou. Me kouma mo kapav pa dir ou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, diferans ki ena ant nou ek shirk, se namaz. Parski fer shirk, se ou res lwin avek li, ou dir la ilaha, ou nie tou ilah. Me ador Allah, illallah, se kan ou fer namaz. Azordi mo mizilman de non. Azordi mo mizilman par zis res lwin avek shirk, me namaz. Mo pa fer, frer. Mo pa fer. Mo trouv li sinp la. Ki ofet Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe koz shirk sa ler la, ki ou pe atann ki enn selwi ki inn lir shahada, ou pe atann li pou al ador idol? Shaytan mem inn dir, mo'nn perdi lespwar pou fer oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam prosterne pou enn idol. Li, li dir sa. Me selman kot li gagn nou? Pa fer namaz. Sitan mo'nn banaliz li, kestion de pa fer namaz, li pa poze mem dan mo lakaz aster. Li pa poze. Pourtan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ser frer, ser, lalwa Allah pou anleve. Premie ki pou anleve dan sa din la, se bann lalwa, zizman par lalwa Allah. E dernie ki pou anleve, se namaz. Pou azordi, ou pe trouv bann pei pa pe ziz dapre lalwa Allah. Savedir, din Islam pe koumans ale la. Dernie ki ete, lakoz sa fajar ou trouv zis de saf. E kan ou get sa de saf la, ou trouv bien tigit ki ena mwins ki 30 an ladan. Vedir dan 20 an, plore pou trouv dimoun alor. Plore. Parski mo garson, mo'nn antrenn li pou li gagn sintir rouz, ble, ver, maron, grena, fode ou get sintir ki ena. Sa mo al kit li, sa mo'nn antrenn li sa. Mo tifi, mo'nn antrenn li pou sa, sa, ou get li rakomode, ou get li koud, ou get li fer enn de, fode gete. To'nn antrenn to zanfan fer namaz? Pa ti kone ou dir enn la? Pa ti bizin dir twa, hein? Pa ti bizin dir twa sa. Parski azordi mo nepli konpran ki pa fer namaz, li pou amenn mwa ver shirk. Pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini met li kler. Kan li finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini, trwaziem kado ki li donn li, O Muhammad, dan to oumma mo pou pardonn zot tou, exsepte enn kikenn ki'nn fer shirk. Malerezman, mo pou al rod shirk, fodre li debout devan idol, fodre li prosterne devan idol. Me selman mo pa pe trouv shirk, li pe vinn atraver bann namaz ki mo rate. Mo dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, O Allah, si to finn fer to profet vini pou to donn li namaz, O Allah, fer nou onor sa namaz la. Fer sa namaz la vreman vinn dan nou leker. Kot nou ete, ninport ki moman, o Allah, fer sa swalat la vinn premie kiksoz dan nou lavi. Fer nou vreman vinn enn kalite ki namaz la vinn nou trankilite. Ki namaz la vinn nou lespwar, namaz la vinn enn de bann aksion ki vreman rapros ver twa. Fer nou vinn sa dimoun ki vreman sa de dernie ayat la vinn vreman enn sekour pou zot e protez nou kont shirk, e kan nou pe dir kont shirk, se protez nou pou nou pa rat nou bann namaz. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا لصلاتكم.